Hello! Let's learn some new English language vocabulary. Danas ćemo učiti neki vokabular koji je vezan za 3. razred osnovne škole na engleskom jeziku. To su neke fraze koji oni uče. To su I am tired. Tired. Umoren ili umorna. Ja sam umorna. I'm tired. Bored. Meni je dosadno. Rekla bi I am bored. Ali dosadna knjiga bi bila boring book. A boring book. Onda, I'm cold. Meni je hladno. I'm hot. Meni je toplo ili vruće mi je. I'm thirsty. Žedna sam. I I'm hungry. Gladna sam. Sve ćemo to vidjeti kroz primere. Samo posmatrajte i učite zajedno sa nama. I'm tired. Hot. I'm hot. I am cold. I am so hungry. I'm bored. Let's play. It is boring book. It is a boring book. She is so thirsty. I'm happy. I'm sad. I'm happy. Anna is happy. Ponavljajte sa mnom. Happy, sad, cold, hot, thirsty, hungry, tired, bored, boring, boring book.